Guys, jangan lupa ya dukung channel abang gue, channel Bang Toing. Kasihan dia, udah jelek, hitam, buluk, pengangguran, jomblo lagi. Pokoknya sublek ya, like, share ya guys. Oke, bye. Halo, Ing. Lu lagi ngapain, Ing? Lagi di rumah ini, Mang. Lu ke rumah gua dah cepetan. Yelah kagak tahu apa, orang lagi seneng banget ini. Bocah ya kalau disuruh-suruhnya. Lu mau duit kagak? OTW. Assalamualaikum, Mang. Mang. Waalaikumsalam. Nah, begitu kalau disuruh-suruh sama yang tuan, biar nurut. Sok banget tua lu, Mang. Ngapa sih, Mang? Romana penting banget. Jawab jujur nih ya. Lu semalam ngimpi apa nih? Ngimpi nginjek tai, Mang. Tapi tainya jadi emas. Emang apa sih, Mang? Nanya gituan. Udah lu jawab aja apa yang gua tanya. Tapi lu nginjek tainya pakai sendal apa nyeker? Nyeker, Mang. Terus lu pakai baju warna apa, Ing, di mimpi lu? Pakai baju hijau TK gua, Mang, saya. Oke, cukup. Ya udah, terima kasih ya. Lah terus duitnya mana, Mang? Usah. Ntar kalau kenal lah. Yah, dialah dablong banget dah lu. Ing, Ing. Nih, Ing, jatah lu. Jatah apaan, Mang? Lah, jatah mimpi lu yang kemarin gua pasangin togel, tembus 4 angka nih, Ing. Buset, bisa begitu ya? Ajarin gua, Mang, biar tembus juga. Lah, intinya mah, lu harus tahu kode alam, Ing, sama angka-angkanya. Begitu ya? Oke deh, Mang, ntar gua pelajarin itu dulu dah, biar gua jadi orang kaya. Assalamualaikum, Wer. Waalaikumsalam. Ada apa gerangan, Ing? Lu mau duit kagak, Wer? Yah, ilah, Ing. Paling juga ujung-ujungnya lu mau minjem duit kan sama gua. Udah gua tebak, Ing. Buset dah, jangan buruk rupa dulu lu sama gua. Jadi gini, Wer, kemarin mamang gua dapet duit gara-gara mimpi gua dipasangin togel, Wer. Akal-akalan apa lagi coba? Dia masuk gua goro apa, Wer? Jadi niatnya mimpi lu mau gua pasangin juga, Wer. Siapa tahu kena juga. Yaudah nih, simak ya, jangan apa lupa, Ing. Jadi gini, Ing, gua semalam ngimpi kalau gua lagi tidur di kamar, Ing. Terus di dalam tidur gua ngimpi kalau gua lagi tidur. Nah, di tidur gua ternyata gua juga lagi ngimpi, Ing. Kalau gua lagi tidur, paham kan lu? Yah, dialah mampus gua. Gimana ngitungnya ini gua? Lah, lagi pada ngapain ini? Pak RT. Ini Pak RT, saya lagi nanya Doer semalam dia mimpi apaan? Lah emang buat apaan? Nanya-nanya mimpinya Doer. Saya mau pasangin togel, Pak RT. Kemarin abang saya dapat togel gara-gara mimpi. Lah kalau togel mah nanya orang gila aja. Kemarin tetangga saya nanya orang gila kena 4 angka, tembus sampai 20 juta. Lah yang bener Pak RT. Masa RT terbaik 2022 goro? Ya udah kalau gitu saya nanya orang gila dulu dah. Ayo Wer, kita cari orang gila, Wer. Lah, gas 3 kilo, Ing. Kalau duit mah gua ayo terus. Permisi Pak, lihat orang gila nggak Pak? Orang gila apa dulu nih? Apa orang gila gara-gara korupsi? Apa gila gara-gara utang? Apa gila gara-gara selot? Kalau nggak, gila gara-gara janda. Buset deh, orang gila banyak amat variasinya Pak. Orang gila apa aja udah Pak? No, ada orang gila harta orang tua no, sono. Oh ya udah Pak, makasih Pak. Ini kali Wer, orang gilanya ya? Kalau gue teliti sih, bener Ing. Ini orang gila harta orang tua. Kalau gitu, gue tanya dulu dah Wer. Permisi Bang, kira-kira nomor togel yang keluar berapa ya? Ular melingkar di atas pagar, ular melingkar di atas pagar, ular melingkar di atas pagar. Gue tahu Ing, ular melingkar kan 69, di atas kan 9, pagar 6, berarti 6996 Ing. Ya ilah so tau banget lu Wer. Ular kan beracun, berarti 7, melingkar 8, di atas 2, pagar kan batu berarti 3. Jadi angkanya 78 23, udah pasti tembus ini. Ayo kita pasang Wer. Come on Ing. Tuh, apa gua kata? Tebakan gua bener kan? Keluarnya 6996. Iya juga ya Wer. Tadi pasangin tebakan lu deh ya. Makanya Ing, jangan sok tahu banget. Kok lu bisa tahu ya Wer? Jangan-jangan lu orang gila ya Wer? Lu yang gila Ing.